tuir mandatu ne'ebé Governu no Estadu tutela ba Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi lideransa Komandu Jerál PNTL nian, tempu to'o ona Governu deklara PNTL prontu ona atu kaer seguransa ba hametin estabilidade nasionál. Liuhusi aniversáriu Polísia Nasionál Timor-Leste ba dala 11, Ministru Defeza Timor-Leste, Xanana Gusmão hateten iha nia diskursu, fiar ne'ebé nia fó ba Longuinhos Monteiro i Afonso de Jesus, nu'udar konfiansa pesoál ba Komandante Jerál PNTL, hanesan konfiansa ne'ebé instituisaun Estadu nian no povu tomak mós tau fiar ba PNTL. Ita-boot ne'e nu'udar hetan ha'u-nia konfiansa pesoál nu'udar Ministru Defeza no Seguransa. I ha'u fiar konfiansa ne'e instituisaun seluk husi Estadu no populasaun tomak mós fó ba imi. Loron 27 fulan Marsu nu'udar loron ne'ebé PNTL hotu haksolok, tanba bele hetan fali podér polisiamentu husi Polísia Nasoins Unidas, maski nune'e podér ida-ne'e nu'udar todan boot ida ba Polísia Timor-Leste atu tau iha knaar loroloron nian, nu'udar servidór povu no Estadu, ho sentidu profisionalizmu. Ha'u fó apresu boot tebes ba Komisáriu Longuinhos Monteiro no Afonso de Jesus, ne'ebé dezempeña ho di'ak sira-nia kargus ho hatudu profisionalizmu, dedikasaun, sentidu devér no sakrifísiu. Ministru Defeza Xanana Gusmão apela ba PNTL tomak atu tau konsiénsia responsabilidade nasaun nian aas liu hodi bele haluha tiha esperiénsia nakukun sira ne'ebé PNTL hasoru iha prosesu naruk nia laran. Labele sai nafatin asuntu atu asesu malu, atu kompara malu, atu hafoun malu. Só nune'e mak ita bele haree ba oin ho konfiansa. Konfiansa ne'e, konfiansa ne'e tenke hahú husi imi-nia an rasik ida-idak.